nunggih dah di lantai ko. Apa lalu bola lampu tu toh? Kok pekerjaan tangan kan bisa. Pekerjaan tangan aku sekolah indah wala tuo. Tu kain yang dan randam tu ndak ada cuci lah sejak tadi. Tu bilo ka masih akan ko pani dah indang ko. Ya bila rokok lah bila. Jak tadi dah marokok dah suruh magi makanan nak indak lo amu ndak biar den cuci kain. Kakok ko lagi makannya. Tapi manga-manga ada di rumah kau dah. Hati ko dah libur ke Rajo tu tolong ke Rajo dah. Rajo rumah ko banyak lo baru ke Rajo udah jadi dah. Satu. Mantan anak habis sekolah den lo tadi nak. Dia dengan kecen dia hitam nak muan nak tu modern. Den hitam tu mako den keceng kau dah kakok lah kainnya den randam tu hati gue embe den randamnya ndak banyak bagai doh. 3 MB nak banyak tau. Biasa 5 MB dah kini 3 MB nya udah bersyukur dah ka ilahi dah. Dah kakok indah. Tagak lah capek. Capek lah. Nanam kata capek top. Ndak mau dan tagak capek kakok kain dan tu makonyo kecek den lah. Kalau wak kaba bini tu berpikir dulu. Kalau leamu nolong keraju bini sayang bini kalau indak kau mode kini kau akan berang je dah cik santarik den. Ni jalir dah tu. Ya mui lo dia mengaku menyuci baju kerja den lo. Tu siang aku lah itu mako cari pembantu. Banyak-banyak piti cari pembantu. Kalau ndak balik mesin cuci. Itu solusinya. Kalau ndak mau menolong karajo le jale. Balik malang mana nasib dia. Capek lah. Sadu den mangkuk.